Tinini bagwi koktang kwtal tubjak tongo. Phaidi haikhe a koktang kwtalno khwna nailainai. Tinini koktang, o koktangni bumung hwnkhe chini sinimung do. Joto dophani, joto jatini kaisa sinimung kwrwi diba? Hwnkhe angbo chini Tipra hani, Tiprasani bagwi sinimung kaisa tagwi nakha hai se kok khai. Khe khwnai nailaiyano phaidi, tinini koktangni bumung hwnkhe chini sinimung. Chini sinimung bo tongo kaisa Tipra hani Tiprasa. Kwbangma buya, gelama buya, chini sinimung upojati ya. 19 dopharok sanai kokborok Tipra hani Tiprasarok. Abono chini bumung sinimung, tinini ani koktangni bumung. Tribal buya, pahari buya, chini sinimung abo wngmanya. Sabo sa abo chwngno pahari, Amrish Puri chwngno dukari. Sinimung kwrwi, dopha bo kwrwi. Kwrwi hinkhai bo thangnai komorwi. Sinimung tongo, dopha bo tongo, 184 raja bo tongo. Bonono hino chini sinimung. Sadi tai tamo nwng naina muchung. Tribal, tribal hinwi chwngno ta ringdi, Tiprasa hinwi chwngno ringsidi. Chini sinimung aswk khai kotor, phunugwi rinai salsa chwng pohor. Chini sinimung to de tong kwrwi, tabuk naisidi norokno cherwi. Dopha bo kwthang, o ha bo kwthang, bubagra bo tongjakho kwthang. Abono kaisa chini sinimung, o ha-o tongnai kusung re kusung. Thwiwi thangyakho, kwthangno tongkho, Tiprasarok 15 lokho. Kwthang bo siya, kwthwi bo siya. Borok si teibo sinimung riya. Kok wanjwi bai khai hino porichoi. Kokborok bai khai sinimung soi soi. Joto dophano sinimung tongo. Kanma chumani kok sama tongo. Bini bumungno hino sinimung. Sinimung kwrwi tongmaya saichung. Hakchalo thangdi, ganao tongdi. Sinimung kaisa riwi kwlangdi. Sinimung kwrwi bo deso wali. Aborok wngkha i taknai kuli. Chini sinimung, chini mani kok. Kokborok sanai Tiprasarok. Kwthar dophani chini laibuma, tongkhu tabukbo kerang kothoma. Bono se hino kaisa sinimung, Tipra hani narwknai bumung. ST hinwi chwngno ta ringdi, Tipra dopha, Tiprasa hindi. Chini sinimung jotoi kaisa si, Tipra hani Tiprasa si. Agi tongmani chwng majority, tabuk wng thangkha chwng minority. Bonono hino bumung sinimung, Tiprasani je tongmung chamung. Hambai takhorok bukhorok, chwngno tinini chini sinimungni koktang norok bahai wngjak baikha, norok subscribe khlaidi, like, comment khlaidi, tei norok ani channel kwtal kwtal naiwi tongkhai tabukbo norok subscribe riwi khoroksa tei khoroksano share khlai laidi, hambai. Haikhe norok bagwi teibo tubui phai tongo, naising tongo, naising tongdi. Norok ano joto subscribe, like, comments, views, joto rimani naimani bagwi norokno paiphlaiya, paiphlaiya, paiphlaiya hambai rwo takhorok bukhorok, hambai, goodbye.